сайынғы күннер үміттерінен бұқабары сақабыт сірін жануғар дейстін әғарды болуқтын. Тәтім чаға бері, чәбдік кәртшігін үлетін сағалыр, әйеқананы үлелі кәлібіт мен ұтачы Индира Сафронова, Николай Слепсов, онна Мария Новгородова, режиссердар. Бігінін бірге боларғытығар үңірабыт. Күндіс тәчербіт өтті бұл сайынғы күннері олыс шүгедік атарық жаргыт болуден әрене біт, онны бігі бұл бүгінгі күнгеттен үлжіппітін әге марыңыттан істәе жаргыт болуде ханыбын. Ол құрдық бігеқа үлжітті кәлі, нору тәмчіте ұңық тұтачы, көрбетчі, ұс алдантан түріттәк Игнат Брежнев қарысқан күнат үлжітті кәлі. Игнат, үте күнінен. Еңгі тұттың көрсеқпін бағарбытым, білсеқпін бағарбытым олыс тен ұратта бүгінгі күнге қата тұтан ұлыбы тұнытын. Бұл бір чағы бұға әйгін ұттын сақа сірін жануғар үшедік білсеңдер еқпін бағарабын сәп, ұнытын бәмеме үргілжі білсе тария. Жұттын ән сен бір бұл нұру тәмчеті боларын бұғытынан сен бір үгіз сақа кейді егін білерде. Анаттан, мен бұ кәпсетейбін бастан тоқтан сағылықпын бағарабын ән күра әддәққіттен. Сәп, бастан бұ әп білін көрдіқпіне, Игнат Брежнев кәлер дедіқпіне ген білі қартысқан көрдіқпіне, қай әдір бағай оға дейділер, сәп. Анаттан бұ ән сен бір білі қығыттырген ақтаққа, олық оғыр дәқіттен түйіл түйігін, көрігін де, оны ол тұғынан қылғыстық санан ақтана ғыққа. Қайда қалықпын. Аты көрі дәққіне жа қайда қатайды оғар? Көрі дәққіне жа. Олы көрі жам қылығыр. Микрофонға жа қайда? Қайда қалымыты дәтеққа әр баға жағып, оның қылғысты дәтеққа. Көрі дәққіне олы оға қаджан, олы көрі бар бұл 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 оны бігі әтелілер де, ғаджарлар інделер де. Оны күскен ғаджа батағым. Әттеді оны ол кімді келен бігін мұны алға батағады, оны өріп батағады, оны барытта анараттан келер. Оны кехіне ойын оңыр бұд, чехіне таққа. Таманды көмі көрдің оңырықтырын сөп, қалданын солын тұтан беріктірін сөп. Әтінінік туаққа олақ маңды әрдеттен кәлбіп болын мен қолуыра, жон оны көрімін бар. Бәм солын тұппы көрді жон қолуыра бұдан интерген қолуыр кемері ұғы бүті тәптен ұғы жақ оннан бем ол наха юхеттен айылыппын деп әппін мені аллара дойдуттан оңғылып отын тойзерген хаддақтақта қараттан хаддықтақ әрден бар әп ол әбетер қоғағаны өтбек кеге үшігенге әм бір қайыр тардығар оның қоғағаны көгедер ол үшін тонны ол аллара түттақ қаттан келенлер бәлір оның кәпсейлер бұл маннық бар ден маннық өлі маннық тиер маннық маннықтың бағаралыр қырар кеттіқ ол өртебетер тиемек кеге тұта харазы бар аларға. Оны ол, білімен, әддап пакет кетір. Бәтін яғымын кететі ерқайды олар обын ендендер. Олар оққа, оны қалбат кені. Қардақта қалбат, бәтін яғымын кеті. Насистеміне өлі болған оны қалдықтырын өп. Бұқтынан дұ, ұтылдан дұ. Оныттан бұл су шетінік бәті ұрық сола вұқады оқ болан тә. Бәтін оны кетер жоңы тұхалақ құрдық ханыңылдыр, бейман өліп бітіне. Жоңыр дәбәп біттенер. Оның құрық сол көсті құрдық болу. Оның ең осы ұзынаны баралдыр. Келбетті. Оны тиян барын бірдігім сенелдір. Барытын өн дүйілдер, туғы мұттырын. Жондырын, білден тұр өн дүйілдер. Доғылырын, семьяларын. Оны тұндық баралдыр, оны күтші. Оны аллара дейдіға баралдыр дейді? Оны ол, харазантық сежелер, түйелер. Оны қалбаттыр. Қалбаттыр ол. Оны көмектігер, мен сөпкі көмек қанады, бірдеген әл бәкі сұғы көмір бұл бұд, оны мен ақыын көрөбін. Оны ең үгіс аймақтарға ол оғы тұрып бұд, оғы өз кәрбәт, енді барат, ендіден болар. Әне, тәкенекен бірдемір көрсетті жақпет дегені бұн, әдет бұғығар, елі қанды мәтімен құруян қаларым, тағаттарым, қайдақ әпкен қалықтаған ден, мен бем атымды көрөмін. Оны мұны қолы, тәл бақ болады, кейі көмір арастан көмірді, ұрыс, ұлыс, ұрын, ұрын, етағалар ағанай. Тиер хем дәрхем бар тәбір. Етағал күрді, етағал емір аббапын қағанла, қытайда қағамеш онды дей тоқ, білілер әйеқа қантан кәрелер? Білілер қолуыр бәлері ойуттар кереллер тәп. Керен барын үйенетелер. Әйеген? Қолуыр әмен потом үстімді болақ бұна
Эрбагати бидем итинекке потом стимнага. Бу анларатан ананан барамын жабу хеджан бу кулам кулам барамын эрбати бидем жандыгын кандай испер. Оно келам барамын коллаборация этелдер жабу аныга ке хатор беккен чаман мандык тин бедер мегаттелдер. Оно кепшен келам баралдар. Бу мандык бу мандык тин коллабор уруку тагыл мандык эте. Билинге тагыл мандык. Уруку ден кас үйетеге. Муччалар хогат дактарына, кахактар хогат дактарына. Ол ин ол урку буларга тох үчүн анын сахалар тох жеп курдук. Атын жоңго катча курдук бирен жибут үйлөргө майдан курдук. Биле кинекке хирилебеттер. Олны кинекке аз үйлөтүп аны бирен жибуттар. Олны бахалар деп аттарабыз. Он үйө ден кеп көддөрөлөр. Оны динне хергене кырдыгым этем да. Оны үйөртөлөрүнөн динне херге болгону үйүнөн турмас болот так тен. Ол эбеттер таптабыт кеттен батырны бакын маха. Кандык баа мекетте кам өлбөт мас болот. Ол курдук тыңдан маха оңролдор эбет. Тыңдан мас үйүнөн турмаска ыланнар. Талабатын маны кырды одоролдор. Оны төбөтүнө бехет уфугун маны уктаган оңролдор. Бану бахаш беттер. Алгыс бехеттен түйхен деп курдук. Оны ол орто дойдды, оны алларан ұтты тәңгі бәстәк оқты. Той деген кейін бір өлір. Мен бе қағылаған елі, оны тәңгі барды бір столп болықты. Олың деген қолы бара үңәлілер, кәпсетәлілер. Өл болу жан оны ағылама оңырылыр, тәңгі күрдік. Өтчеулық ұрыққу үйелерге сер томынды кебетке. Оны біле керетін көрдіққа бір үйінен тұрамас бар болар әп. Онна тула теннеге те бәйләре уру хәргеләрдәк булала, аркы курды кирәһен курды. Мен хәргелә туры булалар. Онна ул иннеке тигәр орта тудан ул хан мандыкмас. Үнен туры хәлистә мас булыр. Онна ул агай гызордак булыр. Түкенек. Уһура, халкын уһура. Ул агай гыз. Ата кырчык биле Аласка, биле сыхыга енмәде бер мас үнен турар булар бәттә җол аныктар гыңорлар булып аттар. Ата диңәп тох бул. Аймак-аймакка бәйләр мастак булыктак туһана. Хәп, халыгыр, үңер, хәйер, аймаққа, бір аймаққа, халқалың аймаққа бір мас. Оның халыгыр, мені ере деп әкім бұл. Бары келенлер халыгыр, көрелер, қариялар, отча бидді бұмастыңыр, итағайар бұ. Оны итағай еқін ада, біліне әлбәк бәк әйі тұрмен, қайда алғы әт әбінделер. Оны та ол, олығы бәхәт, ұстан ұрындан немі бәк әйін итағайын тұрын тектақын. Атын кейі, аны атын кейі құлғаған ол итін тәрі ол батақ, күрігіпті қаңырары батақ. Исүрі қыттен олығы итағайын тұрын? Итағайын тұрын. Олығыр кейі итағайын тұрын күкірар бұд, үйреған бұд. Оны күндік итағайын тұрын аяқтағына тұлаттаққын әңбет тейер, итағайын тұрын Оны ахамет өхәт бәу ұрап еттілер. Оны мен итағайын тұрын күрі дастақ болаққын олығы. Бұл бітәк ағанды балағаны. Итагаян туран шүгәй ханатын удаққана хэн бир онның шүгіндік әдбәққа тейдер. Ол әбәхәт уланыны тұттыла жаны хәрін дейм болмады. Хедекетті тәр аны маңын хайын дейм болмады. Онына өлбіз тәқтірі мәтем әті қат. Куханық тейінен өлбітін жаңа хора жандар өтті маңын оғылыр хэн бир күтті қайықтыр маралар бұл қанта күрдік де кесері. Ол онныққа бола Эти каппыт маска, ен охтур мастырган бар болар. Эрги өтөхтур мастыра. Кич без арагана. Индиктерге тиен урар болар, үңер болар. Эти аллара дүн көтөй беста, өлбүт мас ура анта хатар бола сели, ха? Ул ен төрдөн нәһә беста болар. Эти усалдана тулмага улаттам нәме. Инне бир мас бар, дәлемне тутур турар. Почта ягыла турар. Эти инне мен колларына арынча чыкпын. Аңын барана ачып бүн ичим масалык ол өксәбәстәр. Ул мин билер бен ул ичим масык сәбәстәр. Әлбәттә мен кемә гәле хәкәле хәҗи бит ичим мас устан гәлер бу. Билем аңдык өлән бәйдә турынырын өлән калыр мас. Бәйдә турынырын өлән тостан җәһәр. А, атоны арай кердән кебистәк бүне. Кәдә бәкер мулла, тәкәт. Да. Ул атын манда колара деревняга менлек бистәк балдары булды. Аха. Ул мохтан тол тох булыр. Айы курды калан калыр ул җаңа. Аниде. Еллер чи устунан ул аймак аны аллара төһүгә олмас аны ул кинен баралар. Потом шуны баран яллар. Ачыгана эркер итинлек ма тыды тахтып та. Мен тыды коха. Ул ген төкөрән араты ханада. Үксен колабар чи кохан байды хок булалар чи маскәдә җоннар ен. Эмиске бай хок булалар. Бул җирдә дистар еннәр мас бадан җаналар бу. Бәләр мен шуны билинәләр аны. Алган җитә. Үле бер аны үле ярынык булды.
Онын куган багылын ачылар оглоро иле бәйләр уну. Очо оттон биле алган баран көрдөһөм баран кердергенден. Оннук онну курдук. Алгатан ини кертер албыннатан эйлетен элеһиннерен тагдамын каян. Көрдөһөн алтырын калтыратан каякка. Айы айыдын айы бул мен. Тылынын киши атан. Чүдөндө коңгуроо. Ди. Отети алгыс тоонан хажыды кеттинди. Олак исүрактан багаран туран, олак каян дагыны биле устан ураннан болбакка. Олак бен тылгы, олак кеше катап тылгы билерин курдук. Кыратык. Ой, оогун таптырын курдук. Олак аякты көшөйдүк менен эстик олак. Олак каракыр көрөн туранга маны болукта, маны болун дидин атакана ол болукта. Аны эмне бартын кумага хорунар эмес үгөй. Умага хурунам баран инди мен угар жана баалар маска кыбытан мехалдер. Эле бәйләре маны кыра кумагалак болдур, булкна кудумастарлар, улумны хурунар эмеши. Кеше сурумута, кеше хаябыта барата миттеһилдан калан ер. Олокко. Мен инди кохулум бул. Это будущ, эм будущ кына хурыя. Бу прошлое. Аны тан мандан бу урукут. Аны хен маны арарын. Будущее, прошлое. Хола карскын кыра булак пайман онны көстүр. Уруку инники. Балабарача чөйсө каса бортта анын көстөн келер. Индики жайды көстөн келер, жайлап көстөн келер. Оп, ох, тенек бөтчө тахка. Бул гастычы ал барктой буну көрүнө чыгар көрөм болот. Айла, айта, ох, тенек көстөн келер. Судьба, не судьба. Икки кеге алар болгон эсе чөйөм анын ал доктурун көстөн келер, икки дылыр тоңсой хама болгон анын көстөн келер. Итен алок көрүүгүнөн аннукта. Аннук анын көстөр, анын колобара. Тонсы хан бар болгон, кайдак турдун, хан хатан кипек. Эреде немен араксын эч. Неже хагында? Тонлук. Тебелет билен алар болур. Хапонтан же билген улак уңок тутутунан жарыктанган же. Үксүн уңок тутутунан. Аха. Бастан эн көрдөһүнүнөн сагалабытын дебет да? Бастан поисковик утту сагалабытын. Үксүн те карчы хөтүтүнөн кимиттер. Онтон шейке, онтон кехилүүтө. Чинне та хаджаратым, булатты тебе. Бирин болганды хаджапым беремем тебе. Анна жона растып бадан алып бада беремем ага я курдук болган эле. Ал ген элбек пакет кетер. Аны биле жона баратын мен аны ыгын баппын элбек кене. Ал индивидуально бидди кене ал. Улым аны эбет ол кене түгөлө эбин. Эп. Чере күндүк рәтчилер бете бигеннен салгы бирге боларын билеген рекламага токтобул. Игнат Бережнев билеген уңугун кайдак тутарын туһунан, эмтерин тумтурун туһунан келер төхмәккә кепсияга онуттан ыйдыларгытын берергә белем алырарын. Көрөтчилер бит, истечилер бит, эхияка букабарыгдыгар мақтана быт, онытын бейгеннен бирге болуын. Нуру темчите Игнат Бережнев қарысқан кынат ден атақынде. Аха, эти ааты тоғы қанттан қайда қылбы күні? Бережнев ден, Бережоны ден, Бережнев бұх Бережот. Аха, аха. Қарысқан ден, антын Игнат ден кынат кыначай. Чиста ақылғы көрөйіне. Аха, кырдықтан. Анамыт аттырым бағылы, он әппеппін, ол бейм аппар қалы. Кей хаста атта болуқта, олын түнете, түнетекен. Хаста атта болуқта, түнен ота жон атырынан дуу әбетер қайдақ? Жон атта, олын анамыт атын емен бар болуқта. Жин бием атын емен бар, кумағыға, атын әге атын атта болуқын. Тонлық барға атмақта. Чекте бетче. Бұттыр мал құрдық дек қаджа. Хаста атта болуқа. Жат өте оңоқ тұтутын туғынан кәпсет яққа дейін болды де. Білген жа жарықтанағы на яқа хембер үгіс маңық сүйуаға ғалдар жан өте хембер білдер келер бәтті де. Оңоғу өте ғалдзебатын туғығар туғы ғынық құхөбі ән туғы хүбелең әтай онда жа қайдақ әмтегіне. Оңоққа қанғыр өндік сәп сүйуақ кенін. Сүйуаға дек болны Білесіян қалар, кеге әмбір бір тоңабыт тұмыны өт, ұғын әбет, бәті мемет әмен ғоқ, күгіні бөк өмет түкпат, аспыт әмен мәлттөқ, мүлген. Ол еген, нәл бәк кеге әдер бұл бұл. Мен қоқыл бір әтті астақт олар ұжағалттан кен, әтті әттім ұжағалттылар. Ол еген біле, сколиоз еген туға болыны. Эти бир күчтен олоқпы сайдан бағала, оғылар қымнаваттар, отвайды олар олар, биполажение олар олар, маны күнім олар олар, оны атрофия мұспыла олар. Оны туға таға қымнатадан барда қымныр.
Пастен фундамент был. Ол барда да барата бар. До плоть до Атланта бар. Та хабилеванда хамсыр. Та стора бар, чтобы сискер крутной горосто, он там шейный отдел сыр, он там плоть до Атланта. Атланта астана карака барата менчер. Кара физически хоть два тела патрулер. Алло, Стивит. Дараба. Игнат, Ютюкуднен, он на твою группу передачи на берегами Ютюкуднен. Игнат, блин, покрытие, блин, гитары, мы там народные средства, харахкатомик, парда, глаукома, атомик, кратик, шведия, хамчепта. Операция, кому респект, глаукома, херидят. Он хайдари, бартомик. Они работают на поддержке. Когда гаджет дилер, он там ахан кал, он гаджет, гаджет, барон, он уго гаджет. Около гаджета лархайлер, он нахембир. Он уго симтака гаджет, бухами воспаление ура гаджет. Он нахембир. Чептери хек доктаха бит, да, еще дешевый был. Эсэ телепен баре бит, карсэ бит. Алло, адраба. Игнатин ого, рычой ого кэдлэ бу. Хэбэцкэ бала сана, эн кэддэк джаннор вартым. Ою нэйн ол бэдэннар джаннор эн тэппэцэтлэр. Мин крэхэ джаммына илим тахстывыта. Он и кукушках это на амбранала, бирка у него там тысячу вачат он рангаште, олай мерини мерман он там была на янгарнан ухларим дете. Вот бачанло до тохте ж вакшо идти хиджер, он увилием была михана брете в хирурдар в хайллари дар. Вишо идти кир битин увилием были нере ингарнем корон ингнем бран нархловры шо идонгарлар ахарчо идулете. Он увилием бир бу учутал жактар бар. Вы илитин Поставут багачкина, он толерал туара гаджер. Кадин да гентрия не дидар. Это не ген, что-то рапитан да ген, что-то холовор, он рокан сеппудиен. Это ванна олох, умахту тута налхай масок нюмете, таттар да харат вахта вакаан хэтта. Блин, кейва умахту тухта тастар, он он это не... Олох ищу айдуле лэ ванна кубисты, махат кентен да кубисты ба. Блин, барате да... Бахивалар. Ну, керен, кераблата эмериан, бо тогон дожижи гелетан манахарты кагеп. Ну, керен, хатан эдеппеппин манах тем кербеколорам, керен мами дебархан. Антон, чего не себе? Себе это сто тахтара хайген. Ага, то сто тахтара со снимком холора ирингианах лехтар нордук. Ирингиан кэджибин, то это генхембир, тутан кераван была, да? Ну, хембир лучше ирингианах кэр ордук. Будан уверенной была амбиар. То это ген воспалениями арастанга дырыр. Тостуута манан болон сөп, бөттүгер, оны бөттен ия таккан сөп. Оны жонна бу манан тостуут, манан хэнде болу дин ята. Внутринне тоф болу ана. Нуружна кылу көсте, бу нуружна көсте хэнде. Эними араста. Онтан же, эти уңок тутаргар өссе мандык үксүн туак өттүн тутаралары. Үксүн мияқа кылу бар эти сколиозда жан кылады. Сколиоз, бен бол нылық. Олар бәлем аны атақтар кылгас бола, саналары кара болар. Эте барата тазыва делхамна ханыттан болар. Оны көннер оған, оны қолғар мен кейкелді ғана бұл, именно бұл сесері демал бақы, барытын оратыуын. Отпе атақты дәшшея, зарасы барытын көннер оратыуын, бір сеансына. Он сеанс көдебеппен, бір сеанс көдебеппен. Именно бидді кәлін, оны ғаразы результат бәдіндер әрінлер әмін. Кәлі ғытта Пяткатын, тағын, грудноуын, шейнен баратын көнер атыын зарас. Отчет ұғалақ болар. Покосқашқан ғандақат ұғалақ бар. Бүгін әмтіне ашын қандар баран қалы. Витоге бұл кеге береметін нөйтерді, қачетін нөйтерді. Менде беремен тағы қалта күйтен көрісті. Ол ең оны ғымаппын. Отчет қасты жас әмтігіне енді?
того, резко галстук тут там. Нога одевает, сына одевает, кинотелек одевает. И это там ровно какая-то. Тыс там халала, тыс. Ой, на это ренеджи. Сюда лепим бары, вита хэнкор сюбит. Алло. Алло, дараба. Хиллер. Истебит? Хангар батте. Ага, алло. Алло, дараба. Ага, истебит. Он была на будто кеннивер барахалы, он был сюрприз, уделал он из ним актах, понял он, энкомализа концепт один тарун, вчера пистанерьевит. Не мехал вора сориарен, он на баратны сигли и тлган хая петям хеп. Хеп. Сибирь телепим бар, кар сибирь. Алло. Дараба. Мен тоқ тем вопрос берехом барабыз. Эче сиим гаджар болгонда этотон осы анча тоо сиз онда бу санны пенел мок кайыр болгона эче кими Игнаты хантан бул окуу хаби онда контактный номерин берех таажы. Хо Игнат Инстаграмга бар кинди. Ага, билген ылагат кирагат Инстаграмга Игнат Бережнев тиги тонда булагат. Тон Игнат Бережневтен костюмерген дагана мека марын токтабытым отмечайдабытым бем Инстаграм бар. А, эридин да. Эче молодец чогона. Ага, чогону булан ылыкатып онда кырдык таануттан син бир эн көмөгөр элбак кена дир буллага. Билген супердан нага жазлар тегирнасы. Олор күнү бая үйдө кайып, эне песничтен жылгы 5 мыкты актар болады. Эле жылгы итилер нага чейелер. Тим эне чей жок таң мыктар бола. Эне яхангын тута хаддер, хасыллаган алар аттын ударылар, үйөттө масалар баттыр. Ол эген итинен нага бакы билген кыргыр болор, протурзия болалар. Ол эген нар турникке нага жаканда. Перед сном. Турникке тардынар, аны ыястыр үшүгө утуяры хатан. Ага, турник тем били вандык. Турник. Итинне хан аным тагар били вандык ыйыбын. Скап толун анда болун. Ханна бары ына жакнана. Кеге бол. Ыянан барын турабын ман. Тураган ага. Ыяхамын бардын ман берем барамын. Ага. Аны олог шөйдө гайнан болган ача 3 мүнөтө 5 мүнөтө. Ага. Аны үтүлүп тагы ына роддук то деген өтүрдөгө кехилите хам берим бата барар. Хам батты сөйө хам бери. Тугох болла, өтүп батты там бер. Ол ен онны гына бадан өттүрө. Ага, жана яна бут ачагана бу. Яна гана мен бир спазм мырс таддылар. Хап. Ачан яхангынын бета таддылдан бутчын онны анатты гаджа күрө алы хамалы халгынын кайтырын кайтан эрдени кызыкка. Ондан чем анда иң артан эреленнен кажанынтын эме үттүн. Хыннаннан эме яна чен 200 үс подкотин, иди бир да подкот олдаган улхан улунур. Инни гына родно олак калымны бул хатардан родук. Тардынын ыйынан турдун, тардынын ыйынан турдун. Эмне гана кана мына утвергер биле оңгон хыстыспыта атан берер. Отчоо бүтүнү буга кааны шүдергер оңгор хаан кирер. Куран калар же то бүтчин. Бүтчин курда оңго кеме шүдеги пат бүтчин тугун мишестуунун бат. Ол эн курандар те аджанан барар оңго. Ол эн тен кирер каян таарын кебендер. Хамар баттан моролор. Күйрән калалар. Дә чагына олык турник на дип әйтте, җәһәз бит дилга. Белгән биспологият бәйбет, кыгытырга, тоя итимет азабәттән мен тутлыкта, тас туры бер даны мен иҗде мен баттыр. Мушкой гем онны гем яхсур, җәһәз гем яхсур, ул ен тас нар көне һәндикта. Өчете нәһә олырында ни ди сопардарга, бу бие хәмә менә бу олырар үләләк чонга кохаган булдагы. Ага. Нахамда җиһан. Җанын велосипед турдык. А, эрбы марын аха бири саган эн кетин жети. Билспеттир сүрөттөр, биле сүйөк тобук бутал жерчи. А, тобук бутал жерчен билспеттир будан атып кетин же. Улар мен ха отту келе уркута спортсмендер эм болду. Туп сүйрөгөн олуттар. Уялалар он. Оны же сүйрөн сагылдылар эмес кетчи. Жалаан уруш сүйрөт үчүн 5 км сүйрөткөн сүйрөлөр. Он хасынгыта сүйөктөр жер, кеген туралы мына телер. Э, битти кыжып пунча на этом. Карьерам битти бала жүгүт телер. Оны ботак. Эне улак кыраттан агылык канада бастан велосипедтер ордук, тоо жерген болуп паскалар кудолор огон, сөйөк кыр яхынан агаяк барар, онна чүлбү күдүк хамми сухажылен батулелир. Онна же тупуккун хуңун араган, шескун хуңун араган,
тыңын эмен уктан келен үлелян кирен барар, канын кирек үйрэ сүрэган эмен стабильный үлелик болар. Ол оны баратын ағай күнінен батақ, недетті хен өр тәпе қынады. Үй күндік егенше, білсібеттен, шүді өреттен, ембранғанда сүйрі өкін сөп. Оның ұры результат тақ бұл, ұры ағала баққын, ұры сөйіған ұджыват, ұры бәлен бұң ерін. Бәттір бұл оны бұл ағай күн қырты қаян бұрында сүйрелдер де оны ғалла алалыр. Оны қолы бұр әте тас тора бұл оны сүйрер емен қойған, өсі бұдағын сколиоз бұл олыр. Удар, нар удар бер тұры бұл. Чонотон билиспиете да хох поллакка велотренажер име. Тренажер име шуге. Тебер усне шуге. Сиге кас талка баратыру шуге. Тебилине. Онлайн на тада на дихан. Се тюлер име шуге. Но штангана нага тигай даманя тахту. Чекінді көрәтшілер біт үсті дағаныттын біғеге кәпсетер біт үкі түхімі қалла, ұныты біғегінің бірге болуң, айтылағы пұллақытына берерің. Тетим чаха бири көрөтчүлөрү, истечилери, сакабыт сирин жана сүдөгүн салгы бийгинин бирге болуп, онуттан бастан туран ыйтылар баалар хөтөлүпүнгө көрсөбүт. Алло. Вопрос берерин да. Ага, берере бүгө бирге тагастын. Эй, гана дарава. Дарава. Бул мен кыдага сеттен бир хастакы звонигана астыя кандыга сен жагына сурур буттара. Грыжалакын деген аны апелляциялары, апелляциялы биттилер аны. Эн эпилепсия то оно кэр как так кунду ден бутур. Операйны гыржагор дук. Бирин шуйдун оролдор. Ки бутур мак эпилепсия тиян сеп хирурдор шуйдун оролдор. Аны мен эренебин олур эми. Аны эми үрөктө жамбактар. Мен аны кехетим спаттар. Аны ген оңоттурур дук. Ол гыржа иннине тугалык кэп. Колобра грыжын мераста внутренне наружной рана жидким виде было твердым виде было один коронер пепохтах тремер а так манна меха бу корак брастыра ытачылы белер коронер бу игнатка барын денер инне ты ыталлар белер о токлобра ул эмтиган септен эрененен ыталлар онтон ул хамокол операйна ден ол каячылы ытачылы хеп тох эссе бир телепен бар көрсө бит алло алло Дараба. Дарабалары. Дараба. Бу Алашкалары. Алло, сибез бистан калла. Алло, телефон келле. Дараба. Дараба. Аха, дараба, дараба. Мин баланы бири итебин да. Аха, итере. Мин бала 16 ла мәхсин мен. Аха. Дараба. Онда көп сынта кутту турани хет. Түһәни хет. Мм. Мм. Саган кай? 616. Эдер иди. Ага. Аны болбагына күнү көннөрүн хепте. О, итинник 600тан ярахан көннөрөр. Энин гифкенин колот гифос интиген нар ойгосту таккатак керенди. Эн умса тоок таккан, ойгосту тоок таккан, тере таккан эне батты хытыкта. Өтүергә дә. Өтүергә. Итинник туурахтан таһар, ыга баттан таһар мен. Оны кыджас кекене хэм бир, это сине хэм бир хайыр, то мастыяр, то астыяр. Оли хэн күшке баттыр холбар кэм ол лэммэр. Оны унгоқтарын састабы мэмэлтчир, оли хэн кыджастыра эмэ көрэн олып, мэн ол бапын чейн так. Эдер бу түргенник оңхонлар тоқтыры лахатыг. Эп, эдер тэвэд, эсэ дэлэпэм бар, эдер эрдэ хэм тэнэн халхар алэп бэрдэм. Алло, дараба, хандаман. Ага. Ири дәләләккен әдәр кейіне. Бо әпілгі тақылынан Игнаты ғырдалибі. Иштен ағар бұтым. Кейі кәрсепияға әрбәқ үкітап еккен. Үшуе әнкеті, алай, нұруа тауңырар. Тәрәні үшуе дек, жаңға, жаяғанда оны ғатчанан, өәттен, ванна елқаттан, тулабы өрегеттен. Өй сана күйіс кейірер. Во передачаны көрен ән үргені шүвәрі біккен. Манна кәрдәкіні бұл аққына, сандаманы бұл аққына көрдерен берем. Оны үргені берер жаннар балылар. Өріған ауырала жаннар жаннар. Олардан керенер бұл. Оны күйі, кейі олар түріттәргеттен. Мен түріттәрдің білдәретім. Айбопын біле бен, наяқы бұл. Онтан аммаларды күтіп өтпен.
абагларга, оларга жаталабытын. Эбин билерин билеретин. Ити передачаны үйтер оларар инжире дайдудуттан ол эте. Оно кангыл улан баран 2-3 алтага үст солсад жибыты. Оно билерке жаатта шута калбытатилер. Инна кирады кытары де үрі орденан олар бұттыра индері. Ол оны қонан баран жәдіғі білен күрін. Чақшы дағыны бұл үші өттіріктер дәқпін жәд. Әм тәрі түріктін білеғін жәд. Аны бұл аны күйеге кейтекі қол таққы табар. Оны біл бәттер. Манна жәм еғе ең арағына жондар келеділер. Оны ағыяқ мүнікке егет. Оңыры бұл. Әм әті әтен ағырдың жә. Туғу түркенлік оңыры бұл жә. О, мен наа бұтамның оңыра бұны, әті тұның оғас үйін-үйінен хаманна күнге 3-5 әрі күйіне оңыра бұны. Ән қаны бар дейін ет ұлына қалды тұмын көді? Әм, аны бапроспар кейлі бен. Бапроспар бұл кейі табуғы бар дейі, чашқыта. Еді отанды үйін сүйден өлірер, жонлар әрбәттілер. Еді тіргірдар болмағына ұлан бараған кәрділер. Атынды қайта оңыра қойды, мақтап. Мм. Мен барын мен үтін арбытым. Ісі протрузия болар. Ене ұңғы мүліктер ұры еттен аджанан керен бар. Карис құтып болар. Ісі болла ана инеге ханы ұрыдық. Түрдіктен ханы ұрыдық. Мм. Тоғы деген бітіменен ұлбат. Құпқа бразына костин болар. Деген көндей ұңғы. Оны ол ханы бітченге қаян тымастыян ұлбат. Мм. Ота қанатында нар қанатан бара тұрақта қанилерді. Ол етежің нақты ғымеді? Ты не утаравун да, все же вон то жерген. То кихи холварен пенден ише бабулан калар хеп, чепчир. Он өйдән калан кала, ул шишен хеп. Он неме он дукка багара. Ул өрхеддән ачарганда ана ханан келган. Хаддара тугун төстөген хеп. Оны кулы кихи аллара бар бат төнис бер. Ханатарлар он ул уривин холвар тураллар наплову. Атта бу әдә дә төгән он ите пикер атактырлар ни барктырыкта ханалар. Әсі түліпен бары бекір соққа. Алло, дараба? Дараба, әсті бейді. Мен әйтары күні бұл. Чайыт? Әйтары күні бұл. Әйті, бастықытнан әмчіт телефонын нөмірін әді. Оны артриті, артроғы әмтірді сүйеғі. Оны синемақтарын көрім бұл. Оны тағынан геморрою әмтірді. Синемақ көрім бұл. Микрофон ғашуға әрі. Синемәктері көйін бір көрін барам бағараған де. Еді бәтін көрін тұтан қабан бағарық көріп. Сөп. Игнат Биржановтен инстаграмыңа бар онды керенгет боларын сөп. Страницатын бүгін арай бұд. Оттан тоқ чебеттер бұл білім арын мас туғынан көпсіп бітті. Марын кегері петті мірі. Ахан жері. Түріктербін баратын білебін дығындарқан иннеттен де көріп. Ол оттан сағалан баратын білебін түрдібін. Ем түттен, ағам түттен шөйді білемін дейкпін хөп, тонны күмінан сұйбаппын. Сөйіп, білім арын мастығынан кепсепіп бітті. Еді тілгеге егер қаппыт қатыңы ұлылы бат той дей біттер? Қаппыт қатыңы ұлылы қаһөп, тұқты ол бар. Әнтің нағы ені тоғытырдыр. Тілгеге бәйті үміт мастары бестері көтірі құхапты ұғырокқы мәйдер селестері тарған алылар дей біттер? Қырап олағына то, дегер көхері ұрдық болы. Көхерін ұлар ұрдық та еті. Тыңнақ болақтарына дейді қыртықтан? Тыңнақ болан, үшіңіз болан. Ата өті тосты бұттақ, туар ғырыбы болы хетері ұдан бен ұрдық. Сөп, бұл панкреатит, простатит диагностақ кейеқа көмілігі әтеге біттір. Үңіқ тас көнде оны көт туғалыр, оны қанынаған туғалыр, етек кенемі. Ете барата позитничный отделге бұл крестовай отделтан қағылыныр. Қамтардыр қамбаттыр, мұшқойге мен барбат қан. Әдді қайырлыр. Өпсен әйті қаннағын хембер туғалақ дені дағында? Туғалақ, ұрғыр құттам әрігес, древний вид болу. Епекіл ұрғыр құты тұқтар, королі әйтері, әмтінен тұқтар, немалары болу, ол ең ұғыны елеқтір. Де, сөп, аға, түліпен бар. Көрсеққа, алло. Алло. Дараба. Дарабаларон. Мені де Игнаттың итарығында бұл наға шөй передачи олық. Әдер кейі кедіқіне мексің сөй тұғынан наға тұрттары біт қаңаты донлық. Оны итарығында бұл әне бүтір бүтін де тұқ медиктер үріқтерін.
То мне-ка народный бар, китайский бар. Иннем бубар, привас, араявын, демен, нар көндіребін. Тодек мені мені усилия батын ғурабын, ол ешен хэм бермі көндіребін хөбілі. Бұл оқманы бағдан хағаттан сірігін арендам, демен. Антон, яқа төхіл бақ кейі мақтанар? Яқа жан мақтанар, бәк, түк кейі гәбәппін, оқына ғанбаппын. Ол ешен үлебін сөбілібін, ол ешене оңырабын. Результат бар, ол ешен тұманық нападиом шөйдж. Бұл кәлемдер бұны шөй бәу бұлан тұққалар қолығыр. Кемері қолығыр қампап болан, кері бұны қолығыр жа атағар ұйыттан тұққыр. Наға шөй бұдақса. Елі кемері қолығыр, наға шөйінде тұғыр қайдер ұнтын көнен тұққыр. Оның үші өзіртті бұдақса. Өл құттының артықтар, комплексналы Серген, сенгерин, көрелорор, көрөөчүлөргө, истелорор, истеечилерге, өсөтүгүл истиң агарды болуктун багар кимере саңа холбомуту болун, бияка Нурут МЧТ бу уңуктутаачы Игнат Бережнев карыскан кынат ылжыттылорор. Түлүпөнөр баалар көрсөбүт. Алло. Алло. Дараба. Дараба. Айтыра, айтыйын. А, мен буллаганы мандыктан айтын беребин. Ковид кеннеттен. Ихиллер, да? Ихиллер, ага, и теннис радиоактан отчет. Ковид кәнеттен осложнение бұд күйіс бар. Кені элита онына атаға ұтуе ғаджер бол бұд. Тұн әмтенен білген элита рүй білер, атаға болла білбет бағата күрдік. Маннық түген әмтеген де. Ишіне мейқа мен күтті бесе. Радиоға телефон. Ишіне мен күтті бесе ғаджарын. Көрім барамын. Тоғанып болар Тенник организм растан ылынар. Он те вакцины кандидаттан кан составы мен олариян қалдыра бит, но олар қаны ке болған қанынар көребін. Оны ата олар бит болар үйдеңге. Коронавирус кандиденде. Эмтенелер жор багайды. Күштеп эмтерін оны составы олариян мен қаны болы белковай болды. Она плотная. Онтон жүрек ке кене болған мен көребінен оны ырықлай пен құрды қан тақыр. Оны қадам тепчике яғанда мен көп сөркке болар. Хаста жынгай жамбарын күшелер оны болын кәләтчелер. Оны да хана таққа ол қан тақстан, хана қан оңылын. Өрті шөй болуы дейлер де барлар. Оны қанатын барында ғыдеуда жандырмен барлық әрін еріскі. Бұл әрген қаны ғыта таққа линфа, тромба. Еші барытта умнити тұтар оқсығы тұқтар болды. Оның лақаны организм әмбе мүнчелігір түйен. Күйірі мерелер.
Хэп телепен бар, все корсевит. Алло. Алло, дараба, лару. Дараба. Ну, усалдан дюшенит тап на кеми, горе горе шерьеме. Ага, дараба. Мы лаган эти, че бастыгы иди манна. Тулунага мубатта, тулунага кахан калияканы кей, тулунага им кашуеду ванна баран кодерезан, иннеге бейку джаз первый группу лагам бериппе. Ана тулунага кахан калияканы кей, интегал туакуттан, странистагаттан билен септо джен. Wanna malah kan aku jam tiga setting bolak pen, atau even nak harus tiban, atau either pun setting ni pun tu waktu yang ingin jam itu bapurah saya itu. Tuh naga narkai nata kawan, hayalnya pun dia kerap keretak, atau jangan hanya kerja mapping kali ni, tiba-tiba jadi cik pen, tu jangan rasa istirahat saja. Ayat mak tu macam ni. Олон келе хадди кырын сөп. Онтон тетин мас боллагана деген кохаган огмас, үшүгөймас. Мен тетин махан жакка бастыгын. Тоже какие абаха паханди на тлрере он у тебя мота, а какие абаханы урер олиен. А, иник тилерди. Кистях масачи, а то раз масап. Эти маханан кие, бетин эмтенер орондон стун суп. Иник маханан орондон стук кие, сюхогартин брата оччеп кил оборанглар. Олоппос, чек аб кралогон ачлан. Олоппос, орон иник бля атун коротага эльбек боллахти улхам мастуйнелер. Олорон баньягин туталар. Тедин мастанда. Баньяг жанстулар. Олох ирлох бар тупту боран мир. Оборар. Оборар. Олин тиле аба ханы кидир мастиан батта жекене. Олин тиле кидирас кисе чувствуй дурам бола. Он тут ты тахане хадар күс хадар он ири начавуч сион камнир им буду болар болта. Оборан. Ой, не могу на вон ты там или куда джакаб. Это бар джака. На что где джакаб? Бете бит бито иду бутер тетингел бака. Сеп. Корсехара себир тулипен бар. Алло. Алло, дараба корсебит. Дараба. И ты ген? Дараба лоро. Радиатан. Вопрос берарик на вон. Алло. Что это? Так, Игнат, кому мы вопрос так вон? Алто это так, кейбин он утром, а трос я не рылах пун тобок. Он ну где-то кей АМТЖ тенька. Мин где-то бессерен, он ну все терпит. А ты это а трос тен ханам хайри? Ты мне сюжет, брат, сюжет кай состава хая мельтен. Иди деньгер бастан бастан бычин мельтир, он там сухожилиягар сыграми. О куда она, он кулар ман. Ага, сидят так пикадер, дозордах, улах. Он только то камбат там бьет, тупат, бычин. Бычин дали мать часы херенки бьет. Он лежит и синтан халар. Он тонур камбат та та она ханану бака мана мужик. Каян ка аджинан кирем бар. Ханану бас. Уртак кабат. Куран халат я хэпче. Умух он лежит аджинан кирем бар. Хэп. Если ты любим бар, хукар севит. Алло. Алло. Дараба. Дараба, и да, и ты. Дараба, лары. Здравствуйте. И мы на вопрос так бун. Иди то, что вот это же эпилеция, когда не тен бай огор, и я гала турер. Оно, когда хэм тигити, галина стоп. Оно, волла, она ханны принимает, дигити, запись так бун до. Че, галина стоп, кина, дигар, гарахан, хэп. Оно после операционной, кина была она, то ирахан был, то же гэми хэрэхтэх, уры бэхэлдан тэхаятаадзе, эсэддаадзе бэччэн, олэхэн онны курдэ гэчэ, кас пиди парэс дэгэр уры шрам болла она, уры лэвэд бэччэн курдэк болар. Инниктэргэ то ирахан рэртэхэн бир көрэн, тухалы хатыбэ. Ану тэнё бэн лэхана то хуру ярэн, кэпсэти яппэд. Онтон МПН ити оғылару ағалалар дейтінде хетті астақтыры. Оғылару қастарыттан көріған? Оғылару тұн шүйді қатар болық. Қамнырлар ұтақтырлар оның. Бестіреттен, хеттіреттен. Білі кейіні істен қатар шүйді. Үсті ағын оғылық істе бәт. Түкіне хәде жанар болған деп аттыр оның. Оның тұқыралары бәт. Деген қыры дем болтан. Чувствую дыр оны бардан. Ой, умах кейдейін тыйын бардан мәлі, енің чувствую дыр алыр. Оны тәбін оғарам. Көрдің хачеде тебін, кейін нар кебарақты дейін. Көрдің бұл дядя қаддаған еңін маңның келдерді. Әне хеттен бұтты дейін. Оны енің тұқырыян барын хаджаматы маңның бағарын тебін. Маңның әтчеден дайшы маңның сүйрекелі, велосипедта дейін. Әлбәк паспортты оғ Силовой был, гимнастер, не нравится.
Көттерин күн айма, күн бастаны жанар болар. Оны кытта тибарықты түкөннөрі, маның бәйлері мәчелі жанар болар, ола үштеден сыға челелер. Көннөрі біле. Бәтчана аняқ тақпын, өчіна аняңлар, оны хэн бір организм арағана бір, кеменер ойыр, кеменер ойыббат. Сыға челеттен мәтақыр. Онда те үнкү дейді бетче, тоқ олақан ұяғыннағы олар бағалар де, олар үнкүлілдер әпті. Оқын ұяғыннағы олар. Әміс бая олар білі бандық қайылар де. О, жа оғым ұрдың дендер үнкү күржоғарылан аңнан кебе әлдер де. Оның сөпті. Оның дендер үнкүлілдер қамнанару дұқ бола, оның ғой де. Қамнанағаны әм бір тестостерона үл Онто в любом случае спорт хем бир үчүгө спортту хем бир өрө тутабын бем, жарктындамын, чүйрөбүн көтөрөбүн, беремен нахпына. Окурдук эме спортна челлендибин, но бары хепке челлендибин. Наха улук тогото хенден улук. Каянда улук сүйрүттөн сагылыктагы деген эм болот болгон. Спортка кадам болот чаа, бул үнтө хылайын баран сагылык такылык такысы. Улук кеше мандык спорт залга в тонус такылык такыдан үшө лёгкай бон такылык такы. Метрлык көрөн улук үнтө улук кашенден улук. Әттірі әрігіне құрды болам, оның ұндылы қылайан ма тақалы, оның болықты. Мен оның күфтоңыз сұрған жақтақ. Оның ғылетті түветтен ағалан, түвет жастан әттіға яндылы, әті әміш өй жас. Бұ әбеттен кеғе түветтен әттіға жақтан? Түветтен ғылетті әтті алты арылы әтчелер ұрдық. Оныттан ұры ғынен аған. Бүтін ғанен оны ұтыяған бұл, сүреған ұрғыз көн ұтыяр. Оныттың кейін сүрек ол әріқті ауыз. Кейін сүрек өтір жөнде. Кейін сүректер ол құшты бен-түбен барын қаразы қатынан бен, ұғыз көбек оны ұрғыз ұтыя алалы, сүрек ғынямат. Ол ең өте сүректері оның маңып олар. Бұ бейіқі маңық бар еді. Инсультабыт кейіқі көмілі хоғынду, аңар өтті шүгейді күлелі әбәт қамырынан қамар дебеттір. Инсульт үйреті ме барын күнді тұмыр үйреті болады, тұмыр бұғыда барар. Бөленен барын бұғыда бәрін бәр, елімен еге, елі хүректі. Бүтчіңі болуға мені қалан қалар, ені қанын үрдіқ. Мені мерейір күтталлағ Тоғдерген, хаңа қаған кейді, әкке кейді ғана ол өлең қал бұл бұтчың хан бір қаңу қатан өлі әбәп бұл. Оның тағарыңын тілілен кейрен бар бұл жандар бағылар. Олеген қаңыр ұрдық безапасына. Оны көріне мен ұрған. Ата әйті инсулла бұл жаны наға әне қамтырыр мен қоғаған. Тоғдерген, итак забита әріптағы. Стабильно жақтырна, қыры-қырылаған маңын жақтырнады. Оты беттір ғырғының наға қиылды жа. Те ол тұр қамын көрдің, наға қаяндыр үшсі ғажалар. Тоғдерген тұмыры тағы тұқ болды, бәттіқ бі бүйретті. Оты дұрын үшсі ол қаянды тұғыты қаян кәйелдір. Екістен әжен қалан баған ұры үріттен мәтті өкінетті. Оты үші бұл Тұмыры қайыр күйірдер, істерін қатын. Маның қол бара, күт жаз кей тұмыры намын бүгі әде болады бұрдық. Сымныр бұл. Оның істіқтері маң намыттан жүрен қалырды, бұл ұқырпыляйды. Ол ең білі маңдық, бұл ерезвай болалар, қамнаналар үші болы маңына, ол үші көйдерін білі. Тұмыры ханаттың үнлерер дек қайып. Онтан әйті ұттағы қамтері жоған бәйін құмияғанда, бітер кемері құмай тұрағанда? Бәйім қайыл, оны ұттағы жондар мен бағалар ұтты бар. Оны жондар мен, ұттынан шығы ұттағы пын жәріпін бәйін, бәйбер тұғанан тұғы пын білеуін. Олығын кем ұттағы қажапты ұттағы Әмкендерін тұрғырын бері аң болуға дейді? Үңғық тағыстағына, үпістен бұл тоналыс үңғыға че ғрудной 4-5 позвоночник тұғыра барды. Өтчана лапатқа нар өлді әді болалар. Нарын ойын дұры қайыр болар. Оны біле мұтарыс әмірей әтір, әрдалыр оның тұғыды. Оның үңғығын әмі таққа әді бұл. Хәм бір батты әдір бұтчыңы қайдақтаған ғымытың ең. Оны хәм бір таққан кәрі тұрғы ғырғыды, хүппе. Оны тұрғы ғырғы әмшеттер мен ұғалдар, тәтін әмтебә төбеттерді қайбат. Кені әмтер ұңғыры, ол ұңғыңы таққа әдем болды. Ол ұңғы құлы барай, оныңғар кейдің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 д
ну,
Бәлер мен чөчәйдән хатан оше бабулым диде. Итан кәһәр. Я. Уде тох бирәме битере чөгә хатып вакыт лепен барды. Битте батты же. Аха. Бирәме битере аха турга майдага асты же. Чөтен бага ханагын тердергер. Оны ту бага ханам же шүгендик ахы хыджен. Шүгә ахан. Мәт миннәр ахан. Уанна арба хан группатнан ахы хата. Первый тур группатнан аралыш менәр абаттыр. Кеһе кан Бахара рахнахта. Оле бите блин анго яга кирен го гуллогот. Го группа там какая-то группа дит. Мин туге хек пин се види. Оно тахарар. Что нельзя кушать и что можно кушать. Оно тахаран кирен. То дерген. Хор группа хана хан нигра хек там бахар бат. Ача ача пикел тромба и не вискур. Он та слотан чирекка барта оксан кирен мрар. Ага, сеп. То он спортно занимаешься ганан. То ганан. Тетон олох агаях сүгүндө хаалла мактал Игнат Керенович Тавыккар антын элбах сакы кейде тоханы ден эренебин күндү көрөчүлөр бүт тоны дебикип болом шөйдүк агы салжын онна кам санын онна каз бирди жага турник бар болохтагын омно маң Игнат яка мактанабыт көрөчүлөргө стайчерге яка мактал аныгыз кебериге көрсө кадер.